Moi e motle wa Sesotho Sermons and Programs re a o dumedisa letsatsi la kajeno morena a wetse hantle. Ke na le ntate Moses Molointswele ke yena ya tla re fa lentswe kajeno lena. Ke kopa ntate Ntswele o ko dumedise babuhi ntate hohle mo ba leng hona teng. Ke a le dumedisa babuhi hohle mo leng teng ntweng tse nne tsa Afrika le lefatshe lohle ka lebitso le letle la Mophetsi wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ke lakatsa hore ntle le ho ya kae kapa kae ke ba meme hore ba memane hohle mo ba leng hona teng. Mema motswalle wa hao mo bolelle hore hona le ditaba tse molemo ka nqena. Leqepheng la rona la YouTube e ka stana le la Facebook. Ha ke tshilo jwalo ke kope hore fela re ke re behe mantswe ya thapelo e le hore tle be se re tswela pele. Ke a rapela. Ntate Modimo ra leboha le nakong ena mehaulo ya hao e metjha e bonahetse e re lekaneng ya hoseng ho lohong. Re ipeha wena ntate ka hohle hohle tlhodisong ya lebitso le matla la Morena Jesu. Etella pele tsohle mohlanka wa hao ke yona e ba le yena ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Ha ke tshilo jwalo Ke a le dumedisa. ke se ke o siya hele babuhi ha ke se ke tshilo jwalo. Ee. Ke a le dumedisa babuhi ba kgabane tlhodisong ya Jesu Kriste. Amen. Ke moholo Moses Molointswele Maseru mona kerekeng ya Kgubetswana SDA Church. Ke le fapoetse ka mora nako e telele. Ke a tshepa le lentswe la ka ha le sa le hopola, empa ho bohlokwa ko bua ka taba tsa bohlokwa. Taba tsa bohlokwa ke tsena di re letsatsi la pele lefatsheng mona ha Jesu Modimo boraro bo troneng bo ya ntho e bitswang lefatshe. Kgenese kgaolo ke temana ke a pele e re tshimolohong Modimo o na hlole mahodimo le lefatshe. Ke temana ya rona ya pele e bulang buka ena e bitswang Bebele. Jwale ke lakatsa ho bua ka pele le botshelela. Modimo o entse tsohle, ha qeta ho etsa tsohle ka letsatsi la tlhekelo, e leng letsatsi lena leo re le bitsang ka hore matsatsi ana re ke la botshelela, empa nnete ya taba e le letsatsi la botshelela e fumana ho Kgenese kgaolo ke ya pele temana ke 27. Ke lakatsa hore re tle re e bale o tlo thubela Molointswele na ipalla tsa hae, empa mohlodithero o tsitsitse ho letsatsi la pele. Letsatsi la pele e re babui ba kgabane temana ena ya 27 e re yaba Modimo o etsa motho ka setshwantsho sa ona, wa mo etsa ka setshwantsho sa Modimo, wa ba etsa e le e motona le e motshehadi. Ke rata hore re tle re hlake mona Modimo wa etsa motho, wa
etsa motho empa temana ena ha e qetella e re wa ba etsa e le e motona le motshehadi ko bontsha hore dinako di fapane moo empa letsatsi leo re buang ka lona ke letsatsi la botshelela ho kae botsheleleng fela ke letsatsi la botshelela ne ke lakatsa jwale re tlo manolla hantle letsatsi lena la botshelela leo modimo o ile wa bopa jwale wa qoholla taba yane wa etsa motho empa kae ka re wa ba etsa e le motona le motshehadi empa ha re tleng ho kgenese kgaolo ya bobedi temana ke ya bosupa Jehova modimo wa bopa motho ka lerole la lefatshe mme wa budulela dinkong tsa hae phefumoloho ya ho phela mme motho ya eba moya o phelang Jehova modimo wa budulela ho motho ka letsatsi la botshelela leo rona re le nkang e le tlhekelo ho hlekela dintho tsohle hobane ha o bala Kgenese kgaolo ya pele e supa tshebetso yohle e kopanya eo modimo o ne o etsa majwang difate dinoka dithaba diphula lewatle le ntho yohle wa bopa le tshimo wa etsetsa motho a sort of palace mo motho a ka dulang teng ha a qeta modimo wa bona ho nepahetse ka letsatsi leno la botshelela wa re ntho e nngwe e nepahetse empa hona le mo ke yang bontate le bomme ba ena le dikgaitsedi ka ntho ena eo re bitsang letsatsi la pele wa bopa lefatshe wa re lefatshe lesedi ha le be teng ho thwe lefatshe le sena sebopeho empa moo ke ditseng teng ke hodima diketsahalo tsa letsatsi la botshelela le letsatsi la pele hoba lena la bosupa leo re tsebang hantle wa phomola mesebetsing ya ona kaofela ha yona ha o so o phomotse wa re ho nepahetse empa taba ke ena ka mora ho dikete tsa dilemo ho phethahetse sena se modimo o ne o se etsa bokgopo bo ntse bo kena lefatsheng sebe se lalasa se etsa ntho e nngwe le nngwe empa letsatsi lona la botshelela la tlhekelo le ne ntse le le jwalo ho sena ya le silafatsang le ha ba ne ba iketsetsa dintho tsa bona empa ha ona motho a ile a kena le lona ho fihlela morao qetellong mane ka mora ho dikete tse 4 kapa diketeng tse 3 tsa dilemo yaba ho qaleha morusu o mong ha morusu ona o kena yaba o kenana le letsatsi Daniel o tshwalo hore ba tla ipehela matsatsi a bona empa ka ha ke ne ke lakatsa hore ke tle ke lelekise taba ena hantle ke se ka senya nako ka iphumana pele ke fihla ntho ene ke batla ho e fana ka yona ha ke a e fana yaba jwale modimo ho etsahala hore ka mora morwallo wa metsi ho so le fitile ntho e ka isang seketeng sa dilemo aba leano la modimo la le bona le a thekesela e ka le ipata wa fumana monna e mong sebakeng sane sa Persia monna lefatsheng la mona mo re ka re ke Iraq jwale ha o fihla the Medians Middle Persia mona fumana hona le monta ya leng a lokile yo modimo na santsa
a lelekisa motjha ona wa leloko la Norway ka hara leloko la Kama. Bitso la hae e ne le Abrahama. Modimo a mo isa lefatsheng le a mo fang lona. Ha fetsa mo fa lefatshe leno, ha ishaisa ka Sesotho gore ha nako e ntse e ya ba jwale o mo tshepisa lefatshe leno, empa a ba mo bolella hore tjhaba se tla tswa ho wena se tla ke se ye lefatsheng le leng, hobane ho no ho ya le tlala bakeng seno. Sa dula mono 400 a dilemo, empa 400 a dilemo le 30 ha bonala diabolosi a sa a iphile maano a mang le maqheka le maqitolo. Yaba ha a entse jwalo, jwale setjhaba seo Modimo a ikgethetseng sona se hotse ka bongata bo tshosang, se bile se atleile se hlollofetse. Bitso la sona e ne le Israele, e le Baisraele, Baheberu bana ka tsela eno ba bitswa ka yona mane Egepeta. Yaba jwale ba kenelwa ke botubi bo tshabehang. Mo re dutseng teng bamamedi le babuhi ba kgabane, ke mona moo ke batlang ho bua ka letsatsi hore na le bone ke latile letsatsi la pele mane, jwale ke nkile letsatsi le phomolang, ke tlo tla ke hopotsa hore Modimo ntho e nngwe le e nngwe o etsa a tseba hore na o etsa eng, ha etse dintho fela. Ha re baleng hape ho Exoda kgaolo ka 12 temana ka 28. The book of Exodus chapter 12 temana ka 28. Jwale ke bala ntho e nngwe mona ke hawana le dikotlo tsena ha ntse di etsa mekaefete wa Modimo na sa romme Moshe ho a lokolla setjhaba sa Baisraele lefatsheng la Egepeta. Jwale ha fihla nako eo Modimo a reng jwale ke batla ho ipontshahatsa hore ke Modimo. Temana 20 mohlomong ke tla kena le temana 29. Yaba bana ba Israele ba etsa ka moo Jehova a laetseng Moshe le Arone ka teng. Ba fela ba etsa jwalo ka bosiu bo boholo. Jehova a otla matsibolo a naha ya Egepeta kaofela ho tloha ho letsibolo la Faro ya dutseng toroneng ya hae ho isa ho matsibolo a motshwaruwa ya ka tlung ya toronko le matsibolo ohle a diphoofolo. Faro o tsoha bosiu le bahlanka ba hae kaofela le ba Egepeta bohle ha ba seboko se seholo Egepeta, hobane ho no se ntlo e hlokang mofu. Babuhi ba kgabane bosiu bo boholo ha etsahala ka moo Modimo a hloka ka teng o lopolle setjhaba sa Baheberu, setjhaba sa Israele naheng ya Egepeta moo ba ne ba jakile hona teng. Jwale o ba isa lefatsheng la Paulo. Batho ba ne ba hana bosiu bo boholo. Re na le 12 bosiu ha se bosiu bo boholo, ke bosiu empa ha se bosiu bo boholo. 1 o'clock ha se bosiu bo boholo, 2 o'clock ha se bosiu bo boholo, empa bosiu bo boholo ba dintho tse makatsang ke hora ya boraro. Motho e motla re hobaneng hora ya boraro? Ke hobane le ha o ka lakatsa ebe o tshwere ntho di tlang tebelo, batho ba tlile ba tsamaya ditebelo, ebe jwale ho tjha sekupu fa ke a o etsetsa ha hora raro e fihla
o tla bona batho ba o tseba ke bosiu bo hangata ka bomadimabe batho ba fellwang ke bophelo ke bosiu bo hangata le mashodu a ya lalla a tseba go le ha o ka ba hathwe le batho ba disang dikgwebo ba disang business ba disang sesole ba disang ntho e nngwe le nngwe ha hora ene e fihla ke boroko fela ba o tsela ya ba ke bosiu bo hulang ha etsahala hore ebe Faro o bitsa Moshe le Arone a re tswang naheng yena ya Egipeta ba ile ba tloa bakeng sa Memphis a ba tlisa ho yena ha ke tloa mona ha ke kaopanya e be le go haleyo ntho e etsahetseng e mohlolo ka ho fetisisa ko ha wa sa le tsibulo la motho fela ha wa sa le tsibulo la Faro fela ya ka tlung ha e sa le tsibulo le ka teronkong le tshwerweng la Faro hodima tsohle diphoofolo tsohle tsa matsibulo di la tsa eshwa ha o bala bukana ya Exodus ha o batla le rona ha o no ho etsa dinyehelo ho no etsa nyehelo ya matsibulo bitso la Modimo le bokwe mme ke batla ho bontsha ha ke ya ho phetha tabele batla ha ke phetha e ba jwale ke fedisa thero ya ka ke kentse taba tsena ka hare ka fela tsona le utlwisisa hantle jwale ya ba ke nako eo jwale taelo e bang teng ya go tswang fatsheng la Egipeta lo sebeletsa Modimo wa lona le nna ke le Faro le nhlollo fatshe le ngapelle ke nako e ile ya ba kotsi ka ho fetisisa empa ka mora ho mono ha ba se ba tswile ba tsamaile ba tswa ka ho Egipeta ba tsamaile matsatsi ao ba tsamaileng ka yona hobane ho tloha bakeng sane sa bona ho ya lewatleng le lefubedu mona mo ho ne ho bokelletswe matshele haeba ba batona ba ne ba etsa makgolo a tsheletseng a dikete 600,000 jwale ho na le diphoofolo ho na le bonkgono ba kulang ho na le bontatemoholo ba kulang ho na le diqhwala ho na le ba mbantseng ba le ba shapuwa hampe ba tswa ka mono ba le maoma a diphafa ba o tlakuwe ba entse mehlolo jwale ha o dima ntho tsohle ho nkuwa le setopo sa motho a bitswang Josefa a re ha le tswa Egipeta le swana le bala masapo a ka e ne e le mosebetsi ne ke ke ba lebelo le o ka thweng ne ka nka matsatsi a itseng jwale ke mpa ke etsa asung ena ke yaka ha se a lona empa ha o ka lekanya tsa fela e ka nna ya ba taba tsena di ne di isa matsatsing ano a ka isang botsheleng di isa bosupeng ba tsamaile jwalo ha ba sa twatamela e ba Modimo go ba be ditente ka thoko lewatle ne se le haufinyane ba nkile matsatsi go tloa mane moo ba ne ba le hona teng jwale ba ya bakeng seo ba ile ba ipotsa gona ha e ka Modimo go isa mo re sa tsebeng tsela teng na re tla tseba go fella ba ne ba tseba ditsela tsa kgale tsela tsa kgale le rona re ya di tseba empa hangata ditsela tsa kgale tse sa nepalang di sa tumelong empa tsena tseo Modimo a di kgetha tsela e ntjha mohlang o no o kolobetswa o no nka tsela e ntjha o no siya tsela ya kgale dikgaoletsi ya tsa thiwa hona tsena e mong le e mong ya dumetseng ho Modimo o tsamaya ka tsela e ntjha ya ba tsamaya ha ba fihla lewatle le lefubedu ba fumana ntate le tjamme maqhubu a ya kwana phakgatsa ditlhapi ka mefuta ya tsona di ya hodimo di ya tlase di etsa menyako ya tsona lewatle lena le fumana ke la saballa le ba hole kwana jwale empa Modimo a laela gore ba kene ka hara lewatle le lefubedu e ne le letsatsi le beuweng ke Modimo ha ba ne ba kena ka hara lewatle le lefubedu ya ba kolobetswa ka hara lewatle dikete tseno tsa magolo tsa kena ka lewatleng mme tsa kolobetswa
ho fitile nako ho hlaile banna bo Hinoka ha hlaha banna bo Moshe ha hlaha banna bo Elia ka mefuta ya bona ya ba qetellong ya letsatsi qetellong diketeng tse nne ha di se di phethahetse kaofela ha tsona wa bona Modimo ke motho wa nako ha se Modimo fela tjena o sa behe nako ya ba ho hlaha monna ka hare sebaka sa tshepiso in the promised land se bitswang Judea Bethlehem wa Judea ha hlaha ntho e neng e sa lebellwa ntho e sa lebellwang e le mopholosi Jesu a nka sebopong sa motho o hotse o etsa ntho tsene empa ke lakatsa hore jwale ke tle ke mathe ka pelenyana jwale ebe ke nka Mareka kgaolo ka 15 temana ka 25 moo ya Kgabane jwale ke kopanya ditaba tsena tse molemo ikaka Mareka e tla mpha taba tseo ke lakatsa hore re di bone hantle Mareka kgaolo 15 temana ke 25 ka hola o iphetle mo ya Kgabane le momamedi ine e le hora ya boraro ha ba mothagisa listen ine e le hora ya boraro ha ba ne ba mothagisa bosiu ba ho tloha 12 9 12 1 2 and 3 ba ile ba etsa dikahlo tsohle Jesu o ya aisha khotla hona le Basotho re na le makgotla ana a tlasa a tlosa kgotleng le tlase a isa lekgotleng la Mastrata a tlosa lekgotleng la Mastrata a qetela a isitswe lekgotleng la Maipiletso ha fineketswa e le nako eo bana ba Israele bana ba tlile Pasekeng la utlwa hona le ntho e nkgammo e go kgutlisetsa morao mane tshimolohong ya letsatsi la pele empa jwale Jesu ke enwa jwale ha re hora ya boraro ba fineketsa hore jwale a kenngwe ya a tabangwa ya ba diboko di ba teng empa hore ya botshelela ka tlhekelo Jesu a mmeketsa la utlwana ke aka babuhi ba Kgabane hora ya boraro bosiu bo boholo bosiu Egepeta bosiu Israel lefu le teng Jesu ha iswa o kene dipakeng tsa disenyi tse pedi ho kenngwa banna bana ka hora e kotsi ka ho fetisisa eo sera se ne se hodimo le tlase se bona hantle se atlehile basadi ba bokolla bosiu bo boholo Egepeta morena wa Egepeta le tsibulo la hae la sha hampe ha sale mokgoditsane wa matsibulo ha sale masumu wa matsibulo wa batho ba ne ba rapela diphoofolo tse makatsang ha sale dikwena tsa matsibulo ha sale mekgathupa ho ba ne ba rapela le dikatse batho bana mokgathupa wa letsibulo wa sha kapo katse ya sha ha sale dikamele tsa matsibulo le kgomo ntho le nngwe hang ha go phu le tadi ya letsibulo ya sha mona ka hora botshelela ha itse phaha letsatsi
ne le tjhabile empa ho ne ho atametse nako e kotsi ka ho fetisisa. Monga bophelo, mothehi, moqapi o na le sefapano, a sena molato fela a shela ntho e bitswang motho. Ya re hora eno ha e fihla ya mo tshelela le fifi la le leng a le tebela a le fifi ha le be siyo ho be le sedi, ya ba le sedi le ya tloha ho kena le fifi. Hape ha le tshimolohong ho lona le ntho e bitswang le fifi le le aparetse lefatshe le sena sebopeho e le bodiba fela, empa kgetlong lena dintho di tla turn upside down. Monga ntho tsena kaofela ho kganya letsatsi ha santse letsatsi le tjhabile ba somaka ba bua dipuo tsa mefuta, hora ya botshelela ha e atamela ho fihla lefifi. Monga lesedi o ya shwa ho a hweletswa ke yena o re ho phethehile, it is done, it is finished, ho phethehile. A kebisa hlooho basadi ne ntse ba bokolla, ma Jesu o na le teng, Maria e mong o na le teng, le Maria Magdalena o na le teng, Johanne Mosenudi o na le teng, Petrosi o na ikwaletse, Mareka o na ikwaletse, Jakobo o na ikwaletse, le bohle ba ne ba ikwaletse. Ba baleile seaduma sena ho phatlaladitswe komatsi ya e makatsang e senang molao. Ba ikwaletse mo ba ikwaletseng teng, ba utlwa ha ho reketla ka hora ya botshelela, eba ditopo tse ngata ha Jesu a nela moya ya ba di a tswa mabitleng a tsona, tsa tswa mabitleng, empa tanki Modimo ha di ka ba tsa tswa ho ya motseng, di ya tsa tswa tsa tlameha ho di emele ka hobane e ne le tlhekelo, tsa emela tlhekelo. Jesu a nka hora tse tharo ho tloha horeng ya botshelela ho ya horeng ya borobong, lefatshe le halefile, ho kirietsa fatshe mona, ho thothomela mahadima le a mefuta, hobane ho shwele ntho e seka ka letho, ho shwele matwetwe, ho shwele makgerenkgwa, ho shwele monga dibupuwa tsohle. Satane o nyakaladitse o phakaleditse mohatla o ya hodimo le tlase o re ke mo fumane, hobane jwale o apere sebopeho sa lefatshe ha apara sebopeho sa lehodimo, kante o ntse a ithetsa. Ke lakatsa hore ke santsane ke le ho Mareka mono jwa ke etse fiella kgaolo ke a 16 temana ke a pele ke tle ke utlwana ho thu ho etsala eng. Itse ha Sabata e fitile, Maria Magdalena le Maria mma Jakobo le Salome ba reka dinoko ba tle ba ye ho motlotsa ka meso ya letsatsi le qalang veke, ba ya lebitleng letsatsi ha le se le tla tsa tjhaba. Ba ne ba botsana ba re ke mang ya tla phikunusa lejwe ho le tlosa monyako wa lebitla. Ka letsatsi la pele basadi ba ne ba sena boroko, ba ipotsa dipotso, hona ho tlo etsahala, ho tlameha jwale ho bone hore ho lokiswa Jesu, kante Jesu ha lokiswe ke motho, Jesu o lokiswa ke lehodimo. Jesu o tlameha itukise hobane o itse ka letsatsi le qalang beke, ka letsatsi la pele ke tla tsoha. Bontate le bomme, ntho ke ena e kgolo, letsatsi le qalang beke, letsatsi la tlhekelo,
letsatsi la phomolo. E ka ba wena ngwaneso boemong bo leng ho bona ke bofeng ka matsatsi a. E ke e hlokometseng ke hore mohlang Jesu a tla, mohlang a phatlalatsang, ho na le letsatsi la tla le phatlalatsa ho matsatsi a. Hallelujah. Jesu o tla phatlalatsa komatsi. Jwale ka bosiu ba tlhekelo, ha phatlalatsa komatsi e kgepeta, e ba lentswe le re tswang motseng wa ka. Ha lokisa ntho e nngwe le nngwe, ba e kgepeta ba matha, ba ya kwana le kwana, ba fana ka dimpho, ha ba hatswa le mefuta e sele ka hare ho e kgepeta, e balea lefu. Matsatsing ana re leng hona, ho na le mefuta e mengata e tswileng e kgepeta eo re tsamayang le yona, e ntse e re e ya kanana, empa ho teng kore ba lebala ho na le letsatsi la tlhekelo leo tla hlekelwa dintho tsena kaofela ha tsona. Ho na le letsatsi leo ho tla phomolwa ka lona, ho na le letsatsi leo re tla kena Jerusalema ka lona. Mohlang tsatsi la pele le re tjhapa, Jesu a eme dikgorong Naleding ya makolobe, re o bona motse wa Jerusalema, o dutse o kganya ka sa bone mo fellang teng. Re emetse mohuo wa puo kenang ka dikgoro, manyoloi a bula dikeiti ka letsatsi le kgethehileng. Hangata re na le banna le basadi ba re ba phomotsang ka letsatsi le qalang beke, empa re a tseba ho letsatsi le qalang beke le a tla, leo Modimo ha na qala lefatshe lena a na re habetse motho ka setshwantsho, ha lesedi ha le be teng. Tsatsi leo le a tla, tsatsi leo la tla phatlalatsa a re ke hlotse. Kgetlong lena ha no bua ka hore o hlotse lefu le bitla, o tla bona hore ke hlotse diabolosi, jwale ke tlo nka baka ke ba nkela lehodimo. Tsatsi leo re le nyoretswe, ke letsatsi le leholo. Ngwaneso ya kgabane, matsatsi ana ha a dula fela. Modimo wa ka o a entse ka morero o phethahetseng hore re hlokomele matsatsi ana ao re phelang ho, hore letsatsi lona le ntse le atamela. Ha re ye ho monna ya bitswang Noe, la nke ka mangolong hakalo, empa le tseba taba tsa hae kaofela. Noe a kena ka arekeng, a dumela hantle jwang kapo jwang, ha mamati a kwalwa, a mo kwalla ka hare. Eba matsatsi a supa a kwaletswe ka hare ho areka. Eba tsatsi la pele, eba la bosupa ka letsatsi la Sabata, kam letsatsi la pele, ka morao matsatsi a supileng, ka letsatsi hape le qalang beke, e se le letsatsi la borobedi, moralo wa theoha. Hlokomela ngwaneso, e se reng wa iphumana o setse morao ke matsatsi ana a re phelang ho ona, ao banna le basadi, bahlankana le barwetsana ba sa hlompheng letsatsi la phomolo, ba sa hlompheng letho. Ha o tshwanetse hore sebetse ka thata ka letsatsi la pele, we still idle.
Jesu ya re file nako a e badileng hantle letsatsi le a tla. Tsatsi la pele lefatshe le tla bona mohlolo ka mora ho dikete tsena tse tsheletseng tsa dilemo ha se di fetile. Hallelujah. Lefatshe lohle ho tloha kgutlong se seng ho ya kgutlong se seng, ho tloha hodimo ho ya tlase, ntho e bitswang leru ha e no bonwa, ho tlo tseba ho hlaha leru le kgethehileng, ho tlo tseba ho bonwa motshotshonolo o kgethehileng moo tlebe le bosiu, ho tlo tseba ho utlwahala lentswe le kgethehileng. E repeta ho la utlwala seboko, empa kgetlo ho tlo utlwala thabo, ha thabo e utlwahala. Ha Jesu a e tla hole mane botjhabela, a e tla ntlhena e ritsa butle, e ritsetsa tlase on planet Earth. Mahlo ohle tshello kgaolo ya pele temana bosupa e re bonang o tla ka maru, mme mahlo ohle a tla mmona ka letsatsi leo le kgethehileng, letsatsi leo a leng a le kgetha, le lekgetlo lena o le kgethile hore a tlo tla a nka ba hae. Letsatsi lena e tla ba tsatsi la bohlokwa ho ka feta matsatsi ohle, our first Sunday, ha Jesu a tla theoha ka maru a lehodimo. Re a di bona tsohle, re a di bona tsohle, empa hona letsatsi le kgethehileng bamamedi ba kgabane, ha Jesu a tla theoha a tlo nka ba hae a ba nkele lehodimong le kgabane. Modimo wa ka ya lokileng, ke ne ke re ho tjhaba sena sa haeso, setjhaba se mametseng, Modimo wa ka ke Modimo wa dinako. O di qadile kgeneseng kwana, a tla tsona e bontse a tla ka tsona, thati ka tsona ho fihlela Jesu a kena ka ga lebitla, a ba etsa kala hore ka letsatsi le qalang beke a tswe ka ya hlola. Monna bitswa Noe o tlile le yena, a kena ka go a reka, matsatsi a supa a feta, tsatsi le qalang beke wa theoha moralo wa metsi. Kgetlong lena ho tlo etsahala mohlolo wa mehlolo, ha Jesu bosiu, motsheare, mantsiboya, hoseng, ha ho tla etsahala ka nako e le nngwe, ha o tla utlwala mohuo. Ba bangata tsatsing le leo ba tla ditjhaba le mafika di ba wele hodimo, ba tla hoa ba lle. Re tla be ntse re le mabitle, re pata ba bang, re tla be re le toropong, re ya hodimo le tlase, re tla be ntse re ja, re nyala, re nyadisa, Jesu o tla fihla. Ke kopa ha ke entse taba tsena tsa mofuta ona, bamamedi ba kgabane, Modimo go ruise molemo o sa feleng, ke kopa ho etsa thapelo. Ntate wa rona ya Mosaya ya mahodimong, ke a o leboha senatla sa lehodimo. Nako e re leng ho yona ke nako ya ditlhokomediso, mme re a leboha wa letsatsi le teng leo le kgethileng, letsatsi la pele leo e tla re ha o le tjenebe lefatshe le ne tlekelele, ke ntho ya mathemalle ho themalla ntho e le nngwe, empa la le Jesu ke re e mong le mong ya mametseng, Modimo a mo etse hantle, a mo ruise molemo o sa feleng, tlotliso le poko di so ho wena ho fihlela wena o e tla ka morwalo wa Modimo ha o be jwalo. Amen. Amen mosuwe. Re a leboha ntate, Morena Jesu a o etse hantle, mohlanka morena. Mosebetsi o ntso o etsa, o sale o etsa, wa ho hoa jwalo ka phala e Modimo o moholo. O hoehla ka nqena le ka nqena hore hela Kreste wa tla ha re bolokeng ditaelo tsa hae, ha re elellweng hore ntwa e kgolo, the great controversy,
mme o tla tla a beha kgutlo ho yona haufinyane. Morena o etse hantle. Re le moifo wa Sesotho Sermons and Programs, re a leboha ntate, re leboha le mmohi e mong le mong ntate ya bileng le sebaka sa hore a shebelle ditaba tsena, a di mamele. Sepheo se seng ke hore re lokela mmuso wa hae Morena Jesu o tlang haufinyane. Re a leboha ntate, na le Modimo a o etse hantle.